unity forever, for the union makes us strong. Abo n'abarimu ba ECD be kaunti ya Nyamira abo rituko rya rero bakora ukurubikana kwa murembe asibasingirira bana omugirobo bugutagenda chisukuru erio gosomia abana nogenderete kulingana ne sport check ya igoroncha kirororo learning teyo yale gokorekana Nyamira buno mu minister ikaransto obisi ase chibendera ibere akongaina abaibo twachire ko baene kinga ntore strike areas cheito ku 2022 totana gwakanu abamina ba permanent gato batebiga we are registered ndiri kutingisika rero tukikonya nyoni ntuite ninenga strike gitagendere aya naro abarimu abo bakwanire igoro ye union yabo ya Kunobet eyo eserikali ya Nyamira batebete buna tibayimanyeti. Kunobet is a registered union. Up to 28 July 2026, tingo manyaso rusete document yogoteba una members ba Kunobet abane 93. The members are more than 500. Tiga konya ko wako na Samsons. Abo obisabwa obegete ground onye kasi yasinyire walk out of the office and physically umayeko tayene karibu na balimu nga learning is continuous in Nyamira. Amati ngaba iboli ba Nyamira county babwata abana ECD tiga konga inuma ensemo yende nigo bamuchirie ewisara y'ekisemi ye kaunti ya Nyamira asogosinywa kubaikaraneria amagani abo korengana ne kyombekyo gekorenga imishara kya SRC asamalieta nkoro kwa Momi Wycliffe korwe sukuru ya Gitwe Primary School omwalimu ECD omo minister agokuwa na buna strike ya itere iligo onye strike ya itokere iligo na intu abalimu ba permanent and pensionable umushahara uri bagotwa ore iligo egente getanga ni muntu orikire permanent akaye special salary number 1. Number 2, abalimu ba first degree bairuchi contract for the last 9 years plus omo chief officer ekero gotenga SRC egateba munekero chibesa chira toke. I'm humbly requesting you to go back, read and reread the SRC circular. Grab the messages correctly. Okwimurungania kwa barimu abaiga ba ECD be kaunti ya Nyamira nigo bagenda tuko bagusingirira buna nigo omugirobo bwogutasomia aborokiwa nigo rachiko kugendera goika engaki eserikali ye kaunti ya Nyamira erachiko bagikuikaransa amana barabwo na kubaigo kubaikiraniria amagania abonsi ayo baganetie. Hingo reporter Getembe kurwaiga Kibirigo egutoka imeye wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira. Njefa Tigad Gisemba.